Salom, mejuah-juah man kam kerina anak kami Permata, rudang-rudang gereja GBKP, terkhusus si Runggun Sipamarinda. I bas kondisi si khusus si hadapi kita genduari, terkait ras berkembangna virus corona COVID-19, lang kurangi keteden ateta rembak ras Dibata, ras ersukuten man baNa, maka dalam mendukung kerina si ilakoken dalam mencegah perkembangan virus enda, kita la ngelaksanaken perjumpaan-perjumpaan secara fisik, tapi sekalenda kita ber-PA, bersekutu dalam daging kulanta pedauh-dauh, tapi ukurta sada guna ngerembakken diri ku Dibata, ras ngerenungken kataNa, erpalasken bahan PA si enggo iaturken gerejanta. Sope si e mari sipindo gegeh i bas Dibata nari guna ngelakoken PA bersamanta dalam jarak jauh enda. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Anan gia erbage-bage dampar kegeluhen si paksa ibentasi kami, tapi tek kami keleng ateNdu tetap jayam kami, ras la kang kurangi keteden ate kami pe, guna ngerembakken diri ku Kam, bage pe erpersukuten man baNdu. Paksa enda Bapa, icubaken kami ngenen gargari kebenaran kataNdu si jadi bahan PA kami, man rudang-rudang gerejaNdu Permata. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup idahsa kebenaran kataNdu e nggeluhkensa, seh maka i bas kerina dampar kegeluhen kami, tetap kami maba rupa ras gambarNdu, bagi kami ndubi itepaNdu sebagai ciptaan yang termulia. Bapa si ni Surga, dengkehken pertoton kami reh kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Permata yang dikasihi oleh Tuhan, anak-anak kami, rudang-rudang gereja, kata Dibata si jadi bahan PA-nta ibuat i bas Kejadin pasal 1 ayat 27 sampai 28 dan ayat 2, pasal 2 ayat 18. Dalam bahasa Karo kami membaca Kejadian atau Kejadin pasal 1 ayat 27 sampai 28, demikian firman Tuhan. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasNa, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertualah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten." Pasal 2 ayat 18, kenca bage nina ka Tuhan Dibata, "La mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana guna nampati ia." Enda kata ndai, sada keriahen sikerajangenta sebagai manusia ciptaan Dibata termulia. Rudang-rudang gereja Tuhan Permata, maba tempas Dibata, bage me si isuraken Dibata ndube, kehadirenta si itepaNa ngganjangi kerina tinepa-tinepa si deban. Payo adi sitengeti si nen Pustaka Si Badia, pasti kita melihat bagaimana istimewanya manusia itu diciptakan. Bahkan caranya juga berbeda dengan yang lain. Jikalau ciptaan, hanya Tuhan berfirman, "Jadilah ini, ini, ini. Jadilah ini, ini, ini." Maka jadilah seperti yang dikehendakinya. Tetapi khusus ketika manusia diciptakan, isingetken i je maka ibuatna i babo taneh, ibentukna, ipopona bahasa Karo. Sentudu ras tempasna, bentukna, oke, bage me kira-kira, permata si kelengi Tuhan. Jenari kenca ibentukna, ipopona, sentudu ras tempasna, langa lit gegeh kai pe bas manusia ndai. Tapi kenca si e, e maka iembuskenna kesah kegeluhen, seh maka manusia ndai nggeluh. Alu bage permata si kelengi Tuhan, je lebe sidat sada kespesialen telah manusia ciptaan ndai, ibentuk. Jadi si inget raja-raja nai i daerah-daerah tertentu, ibentukna patung, nggambarken dirina semirip-mirip ras ia. Ya, mungkin enda hanya inspirasi saja memahamisa man banta, maka bage kepeken Dibata ndai membentuk manusia ndai bagi tempasna. Memang labo kita fotokopi Dibata, tapi silang-langna bage me, i bas bentukta e saja pe teridah uga tempas Dibata. Janah ibereken kesah kegeluhen, si ngatakensa e me si erbahanca manusia ndai nggeluh. Tentu permata si kelengi Tuhan, arah e pe kedaten keistimewaan manusia ndai, dia punya kespesifiken dari istimewa si deban. Janah i bas umputenna isingetken maka iberekenna amanah demi doni enda taluken isina. Alu bage, permata rudang-rudang gereja Tuhan, keistimewaan ndai iumputi alu perintah si harus idalanken. Alu bage, pasti manusia ndai punya potensi yang berbeda dengan ciptaan yang lain. Jadi, situhuna adi sigar-gari bages, dandanken bahan PA-ta sekali ikaitken dengan IT. Kenapa hari ini ada IT, bahkan teknologi-teknologi yang lain? Itu hanya oleh karena Tuhan memberikan potensi kengasupen rukur, kengasupen berpikir, ya, si lit bas manusia ndai. Sebenarnya dari sanalah tercipta. Jadi, situhuna maka IT itu atau teknologi-teknologi yang lain adalah ciptaan manusia, tapi erdalanken ibereken Dibata potensi kengasupen man bana guna berpikir, menciptakan teknologinya. Permata si kelengi Tuhan, alu bage la banci lang siakui ka mulihi bahagia, anembiak itu hasil kotak-katik manusia dengan apa yang ada di dunia sehingga tercipta teknologi-teknologi, sampai hari ini ada teknologi informasi yang luar biasa. La banci lang siakui e rehna i bas Dibata nari. Puji Tuhan, kita bersyukur untuk itu. Tapi kembali ku bas si isingetken ndai, guna kai ndube potensi, guna kai ndube kengasupen si ibereken Dibata e, tentu la terlepas i bas ketedehen ate Dibata e me guna nehken perentahNa demi doni enda dingen taluken isina. Alu bage sidat situhuna, kesimpulan sementara maka kepeken, kita perlu menciptakan berbagai hal, termasuk teknologi, dan antara lain di antaranya adalah teknologi informasi. E me dalam rangka memenuhi amanah Tuhan, demi doni enda naluken isina. Alu bage, permata si kelengi Tuhan. Kerina si jadi, termasuk ciptaanta ndai, itu ada dalam kelolaan kita, ada dalam pengaturan kita, dalam rangka nehi amanah Dibata bas dirinta, guna nehken mandatna ndai. Sebab bagi singetken ndai kita itepa sentudu ras tempasna, mbaba rupa Dibata. Tentu labo saja mbaba rupa dalam erti tempas, tapi pe tentu mbaba kehendaknya ku belang-belang doni enda. E maka, dalam waktu si gendek enda, adi sikaitken ras IT, bage me situhuna, IT enggo tercipta oleh karena daya cipta yang Tuhan berikan. Hari ini, mau tidak mau, harusnya kita gunakan, kita kelola untuk nehi amanat si ibereken Dibata ndai. Alu bage, IT kita boleh pakai guna ndemi dunia enda. GBKP sudah mencanangkan tahun ini tahun IT. Dalam logo yang dicanangkan itu bahwa dunia IT diletakkan di atas Alkitab yang terbuka. Yang artinya bahwa firman Tuhan, kebenar kata Dibata, enggo banci sehken anak-anakna ku belang-belang dunia ndai, lanai lit jarak-jarak si harus terlalu jauh untuk ditempuh. Alu bage, e me dage maka terpertanda ketika kita pakai akun-akun si lit genduari e guna pembarken Berita Si Meriah. E ertina maka enggo sipake IT ndai nehi mandat Dibata ndai ndemi dunia enda dingen naluken isina. E sada bentuk saja. Tapi perlu jadi catatan man banta maka i bas nehkensa e, lit ka catatan-catatan si perlu sida, erlajar kita buat ke logo si icanangken oleh GBKP ndai. Selain globe, dunia enda iletakkan i bas Alkitab terbuka, tapi pe ipajekken salib. Pajek salib. Alu bage, berita si sehken kita e me berita keterkelinen, berita keselamaten. Alu bage sitik aku banci nambungkensa ras kuga kita menyikapi, kita nehken status-statusta, tah kai-kai si banci sisehken arah media-media si miliki akun-akunta, Twitter, Instagram, Facebook, WA-WA-nta, Messenger, ras si debanna. Si la banci lang kepeken situhuna maba berita keselamaten, evangelion, berita kesukaan. Jadi, alu bage, kai pe si sehken kita e maba berita si meriah. Situhuna Pustaka Si Badia semekelek-mekelek i je turiken kerna hukumen kecedan, tapi lit je tetap unsur kesukacitaan, berita keselamaten. Bage me, adi payo IT ndai kita letakkan di bawah kelolaan kita, bukan kita yang diatur, tapi kita memakai IT itu dan akun-akun kita antara lain di situ, kita pakai di situ maba berita kesukaan. Tapi labo dage, sebalikna justru maba berita si erbansa kalak ceda, maba berita si kalak erbansa kelsehen, maba berita si erbansa kalak stres, maba berita si erbansa kalak mungkin kebenen, bene. Bagi pengalamenta ternyata akun-akun banyak dipakai justru menipu, erbansa orang terkecoh, memberitakan berita hoaks, tentu labo e si isingetken Dibata. Jenari sada cataten nari tole itambahken maka bahanta kedua ndai isingetken maka lit i je ikataken maka la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada. Benar, megati ikaitken e soal nggeluh erjabu ya, dananken Permata rusur memang setiap ku ja pe aku lawes kai man totoken antara lain jodoh pandita. Ya, selain lang umputen studi, pekerjaan lainnya jodoh. Ya, payo, e pe sada bentuk persadan si tepa Dibata. Tapi tentu harus sitangkap yang lain bahwa kepeken dengan kalimat la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada, maka perlu penampat si man tere-teren. Ada unsur lain yang kita tangkap di situ, bahwa manusia itu makhluk sosial. Kegeluhenna metunggung adi erteman. Alu bage jadi catatan mulihi man banta, kerna akun-akunta ndai. Ya, kalau akun-akunta, media-medianta, teknologi informasi ndai, si erbansa reh teremna temanta, reh metunggungna kegeluhenta. Jadi labo berarti erbansa lanai kita erteman. Realitana ngatakensa memang kita bisa berinteraksi dengan orang yang jauh melalui di medianta, di dunia maya, tapi dunia nyata, kaus kemuhenta nande babanta maun-maun lanai sidah sebagai kalak si rembak ras kita. Jadi, adi bage enggo ka tentu sada hal si salah kaprah. Alu bage permata si kelengi Tuhan, pakailah akunta ndai ndarami teman, tapi pe lang kurangi pertemanan yang ada banci deher. Enda kondisinta enda genduari si erbansa kita la banci pe duduk bersama. Bage si tuhuna bage. Tapi alangkah indahnya. Jadi catatlah, ya, bersyukurnya kita selama ini bisa bersekutu bersama, bisa bertatap muka secara langsung. Ya, banci kita video call dengan teknologi yang ada hari ini. Tapi aku suruh kusingetken maka enda rupangku bagi idahndu genduari, tentu labo 100% full. bagi aku genduari, secara konkret bagi kira-kira. Pasti ada biasnya, bias, membias, ada missnya, ada hilang sesuatu. Bagi kira-kira, memang banci siidah kita, sitandangi kita, ya, tapi ada hal yang lain yang mungkin nggak bisa ditangkap oleh hanya ke teknologi kita, kamera secanggih apapun hari ini. Dage rudang-rudang gereja Tuhan, kam igelari pe ke generasi milenial. Enda catatan-catatan, maka ula lupa maka kita itepa Dibata sentudu ras tempasna. Maba ras rupa gambar Dibata. Kehadiren Dibata teridah i bas kegeluhenta. Ya, janah siinget maka kita itepa guna nehi kai si amanahkenNa demi doni enda taluken isina. Kita mengucap syukur ketika daya cipta karya yang Tuhan berikan, potensi bas dirinta ndai, semaka hari ini melalui orang-orang yang dipakai, tercipta teknologi yang luar biasa, terkhusus teknologi informasi, si pakai guna nehi amanah Dibata ndai. Demi doni enda naluken isina, maba berita kesukacitaan. Janah siinget maka labo banci kita sisada nggeluh bas doni enda. Kadang-kadang enda pe jadi catatan enggo renanken teknologi yang luar biasa hari ini, Permata banci di kamarnya sehari penuh, lanai berinteraksi, ya, cukuplah ketika hari ini kita dilanda berkembangnya virus corona, kita dibatasi berinteraksi, tapi ketika Tuhan izinkan kita berinteraksi, mari kita bersama-sama dan biarlah tambahan yang kita lakukan melalui teknologi informasi. Alu bage keraten maka teknologi informasi itu adalah hasil karya cipta kita dan kompetensi Dibata. Jadi kita bukan diatur olehnya, dikuasai olehnya, tapi kita menguasai. Nah, di GBKP diharapkan warganya bisa mengelola dan menggunakan, situhuna bisa lebih jauh dari itu. Kenapa bukan menciptakan? Ya. Pe perlu kang sada koreksi man banta. Facebook ciptaan siapa? Google ciptaan siapa? Instagram ciptaan siapa? Megati kritik. Kita hanya menggunakannya, ya. Puji Tuhan, hari ini ada Ruangguru guna orang kam si studi denga misalna, ya, diciptakan oleh orang Indonesia, banci ruang, antara lain. Alu bage, permata si kelengi Tuhan, terpuji Dibata si menempa kita sebagai manusia yang termulia, ula dayaken kemuliaan Dibata e, ngendesken dirinta bagi la bagi si ngena ate Tuhan. Ras mari kita nehi amanahna dengan bermitra dengan yang lain, lang kurangi persadanta, pakai akun-akunta guna maba Berita Si Meriah. Terpuji gelar Dibata. Kedaten kita adalah generasi yang Tuhan ciptakan menjadi pencipta, pengelola, pengguna teknologi demi memenuhi amanat Dibata. Bukan si gelari bas bimbingenndu, singetken generasi micin, micin, ya, ntabeh ntisik tapi bulin buen kecedan ibahanna. Jadi tentulah bage kehadiran rudang-rudang gereja, rudang-rudang gereja erbansa metunggung, merim, mejile perpulungen e pe maka igelari rudang-rudang gereja. Terpuji gelar Dibata, Dibata si masu-masu permata i ja pe ringan. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si renungken kami, peringetken man kami maka kami itu itepa sentudu ras tempasNdu. I bas kebersamaan kami bermitra dengan yang lain, kami idilo guna ndemi doni enda ras naluken isina, termasuk arah make teknologi-teknologi yang ada, terkhusus teknologi informasi. KesahNdu si Badia pengasupken kami guna nehken sura-suraNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Permata si kelengi Tuhan, anem gia kita pedauh-dauh ingan kundul genduari ber-PA enda, bagi semalna i bas kita ber-PA, sisehken ka nge persembahenta, janah iherta nehken persembahenta, ende-endenta, siberitaken Berita Si Meriah, icubaken kami dengan instrumen tan sederhana i bas paksa enda. Ende-endenta, sanga kita rende enda siberitaken Berita Si Meriah, sipepulung persembahenta i bas dirinta, ya mungkin sisisihken enda persembahen ku ate, kari silaporken man pengurus permatanta, kelak kari ijumlahkenna, ilaporkenna ke runggun gereja. Sisehken persembahenta, guna kemulian Dibata. Mari ras kita nehken pertoton, persembahen sapaanta, langsung kari masing-masing kam permata ngujungisa kari, malaskenca mungkin dalam hatindu pertoton doa Bapa Kami, pertoton Tuhan. Mari sama-sama kita berdoa ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kerina kiniulinndu si tetap inanami kami. Seh paksa genduari enda anan kami dalam keadaan si khusus menghadapi litna virus corona. Si erbansa kami berpe-ape pedauh-dauh secara fisik. Tapi la kal ngkurangi kami ketedehen ate kami guna bersekutu ras Kam, Tuhan, ndatken kebenaran KataNdu. Bujur Bapa, adananken genduari enda lit teknologi si banci pakeken kami guna ncidahken persadan kami dalam keadaan si khusus. Janah i bas si e pe Bapa, la kami lupa ngataken bujur arah persembahen kami guna kemulian gelarNdu saja. Kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan, terkhusus bas perketuan kategorial Permata. Secara khusus totoken kami genduari Bapa kai si jadi perbeben kami. E me terkait ras virus corona, COVID-19, si jadi perbeben kami genduari. Totoken kami Bapa, gelah kami banci ipakeken jadi alat guna mencegah berkembangna virus enda. Jenari Bapa si ni Surga, toto pe kami ku Kam gelah kerina kalak si terlibat langsung menangani tim medis kami, dokter, perawat, ras si debanna kerina ahli-ahli di dunia kesehatan. Pake Tuhan gelah ndatken kepentaren menanganisa alu payo, ras metedeh kal ate kami Bapa, jumpa tambar i bas paksana, bage pe jumpa vaksin si banci pegegehi daging kula manusia seh maka banci ngelawan virus corona enda. Tentu totoken kami kalak si terkena virus enda, gelah i bas penanganen dokter perawat banci sehat mejuah-juah ia pulih, jenari ulihna lanai banci pakeken jadi alat guna penyebarsa. Kami jine pe Bapa, ajari kami kepentaren guna banci kami terlibat guna menanganisa. Totoken kami kerina kalak sehubung ras si enda gelah banci rasa ertanggung jawab sebagai manusia guna mengantisipasi perkembangan virus corona. Totoken kami Bapa, orang tua kami, ja pe ringan, subuk si ras kami, pasu-pasu Kam, jujurken kesehatan man bana. Pasu-pasu Kam Bapa kami kerina i bas kerina dampar gegoh kami. Kami si kuliah denga, si studi denga, kami si paksana ndarami pendahin, kami si akap kami metunggung ndatken teman nggeluh. Kerina nesen kami ku bas tanNdu Bapa, Kam negu-negu, masu-masu, ras kawali kami bas peralanen kami, janah ula seh peraten si jahat bas kami, peratenNdu jadilah, janah ajari kami tetap makeken kemulian i bas geluh kami, guna ncidahken maka kami datina si mulia. Enda pertoton kami Bapa, isehken kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe pertoton si niajari Tuhan Yesus. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak empak kami. Ola min kami oba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mbere kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.